Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи ӑмӑр ҫанталӑк хӑшӗ-пӗрне хурлантарать пулсан ҫӗр ӗҫченӗсем куншӑн савӑнаҫҫӗ кӑна. Ҫитес кунсенче ҫумӑрлӑ ҫанталӑк пуласса шанаҫҫӗ вӗсем. Хальлӗхе ҫӗрте нӳр ҫителӗксӗррине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Кӑҫалхи ҫураки хӑйне евӗрлӗхӗ пирки паян ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пресс-конференцире каласа пачӗ. Кӑҫал 565 пин гектар ҫинче ҫураки ӗҫӗсем иртмелле. Иртнӗ ҫулпа танлаштарсан 5-6 пин гектар ытларах ку. Акмалли ҫӗр лаптӑкӗн 50 процентне тыр-пулпа пӑрҫа йышши культура йышӑнмалла. Ҫӗрулми лаптӑкне те ӳстересшӗн. Пирӗн 3000 гектар патнелле ҫӗрулми лаптӑкне ӳстермелле. Ун валли пирӗн веҫех пур. Халь хуҫалӑхсем минерал удобрени те туянаҫҫӗ. Вӑрлӑхне хранилищӗсенчен кӑларма тытӑннӑ яровизаци тума. Вӑрлӑхӗ япӑхах тухмасть, лайӑхах тухать. Ҫерӗкки нумай мар. Ҫавӑнпа та ҫак лаптӑксене лартма пирӗн ҫӗрулми вӑрлӑхӗ ҫителӗклӗ. 90 пин гектар кӗрхи культурӑсем йышӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен 90 проценчӗ аван упранса юлнӑ. Халӗ ҫӗр ӗҫченӗсем ҫумӑрсем ҫӑвасса шанаҫҫӗ. Ытти ҫул пуш уйӑхӗнче 26 миллиметр юр е ҫумӑр ӳкнӗ пулсан кӑҫал вӑл пӗр миллиметрпа танлашнӑ. Юр ирӗлсе ҫӗре йӗпетнӗрен ытла сӗвӗрӗлнӗ. Ҫавӑнпа та ҫӗр нӳрӗклӗхӗ 79 процент ҫеҫ. Паян ҫӑмӑрсам пӑртак ҫума тытӑнчӗҫ. Апрель уйӑхӗнче это 3 миллиметр ҫунӑ, но шанапӑр, что ҫак кунсенче татах ҫусан ку нӳрӗке ҫӗре кӗрет те и пирӗн кӗрхисем лайӑх тухса эпир тӑкаксем нумай тӑкмастпӑр. Ҫӗр ӗҫченӗсен умӗнчи тепӗр тӗллев – усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси. Паян 45 пин гектар ҫӗр сухаланмасть, уйрӑмах Канаш, Улатӑр, Элӗк тата Хӗрлӗ Чутай районӗсенчи лаптӑксем. Пысӑк хуҫалӑхсем аталанса пынӑ май ҫак ыйтӑва татса парасса шанаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫӗрсене 2016 ҫулччен пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме тӗллев лартнӑ. Сергей Павлов министр ҫавӑн пекех ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермерсене паракан ҫӑмӑллӑхсемпе паллаштарчӗ. Юлашки вӑхӑтра кӗске вӑхӑтлӑх кредитсен проценчӗ пысӑк пайне бюджетран саплаштарнӑран ҫак пулӑшупа усӑ куракансен йышӗ ӳснине палӑртрӗ. Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков, Республика. Паян Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх кунӗ. Шупашкарта сывӑ пулмалли вӑхӑт пуҫару иртет. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем яланах сумра. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем Раҫҫей гимнасткипе Полина Федоровӑпа Ҫӑлтӑрпа иртекен зарядкӑна хутшӑнчӗҫ. Ӑмӑр ҫанталӑк та никама хӑратмарӗ. Пурте ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫларӗҫ. Куҫса ҫӳрекен мобильлӗ комплексра вара флюорографи тухма, куҫа тӗрӗслеме май пулчӗ. Сывлӑх маршручӗпе иртекенсем тӗрӗс апатлану йӗркипе паллашма, юн пусӑмне виҫме пултарчӗҫ. Пирус туртма пӑрахас, стресран хӑтӑлас шухӑшлисем те специалистсемпе канашлама пултарчӗҫ. Спортпа туслашас кӑмӑллисене те кичем пулмарӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов, Республика. Чӑваш Республикинче Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин 25 пине яхӑн ветеранне хушма укҫапа тивӗҫтерӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсемпе инваличӗсем, блокада вӑхӑтӗнче Ленинградра пурӑннисем, концлагерьсемпе гетто тата фашистсем йӗркеленӗ ытти хупӑ учрежденисенче асапланнӑ ҫул ҫитменнисем, вӑрҫӑ хирӗнче пуҫ хунисем, инвалидсемпе вӑрҫа хутшӑннӑ салтаксен тӑлӑх арӑмӗсем 7000 тенкӗне тивӗҫӗҫ. Ҫавӑн пекех тыл ӗҫченӗсемпе вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра ултӑ уйӑхран кая мар ӗҫленисене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ӗҫленӗшӗн СССРӑн орденпа медалӗсене тивӗҫнӗ ҫынсене, нацистсен концлагерӗсемпе тӗрмисенче, геттора асапланнӑ ҫул тултарнӑ ҫынсене 3000 тенкӗ парӗҫ. Хушма тӳлеве пӗр хутчен парӗҫ, ӑна валли нимӗнле заявлени те ҫырмалла мар. Раҫҫейӗн Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗ акапа ҫу уйӑхӗсенче ҫак укҫана тӳлесе татӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене ӑна пенсипе пӗрле парӗҫ, ҫар пенсионерӗсене вара Оборона министерствин ведомствисем урлӑ тӳлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназире те вӑрҫӑ ветеранӗсене чысларӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин указӗпе ҫирӗплетнӗ медальсене Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнӗ тӗле кӑларнӑ. Шӑпах ҫак медальсене пачӗҫ вӗсене. Медаль вручается Майковой Валентине Матвеевне. Вӗсен ҫамрӑклӑхӗ вӑрҫӑ вӑхӑтне лекнӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме кар тухса кайнӑ. Вӗсен йышӗ 34 миллион ытла пулнӑ. Ҫамрӑксене йывӑр ҫак кунсем ҫинчен каласа памалли самай. Кашнин ҫинчен уйрӑм кӗнеке ҫырса пулать. Вӑрҫӑ хирӗнче ҫапӑҫнисемсӗр пуҫне тылра вӑй хунисене те манмалла мар. Мария Константинова 87 ҫулта ӗнтӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче ял хуҫалӑхра ырми-канми ӗҫленӗ. 1941 ҫулта унӑн ачалӑхӗ пӗтнӗ, тет вӑл. Ҫак медаль вӗсемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Савӑнтарать те, куҫҫуль те кӑларать. Ҫавӑнпа хальхи ӑрӑва тӑнӑҫ пурнӑҫ сунаҫҫӗ вӗсем. Вӑрҫӑ никама та телей кӳмест. Регина Кубайкина, Мария Шоклева, Андрей Шоклев, Республика. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсен ӗҫне республикӑра пурӑнакансем хак пама ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Документсене халӗ пӗр вырӑнта тата хӑвӑртрах илме май пур. Унсӑр пуҫне ҫакӑ тӗрлӗ шайри коррупцие те чакарма май парать. Республикӑра нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем 2007 ҫулта ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫапла майпа патшалӑх коррупци тӗслӗхӗсемпе кӗрешме тӗллев тытнӑ. Тӳре-шара тав тунине халӑх вара кирек мӗншӗн те тӳлемеллине хӑнӑхнӑ. Шӑпах нумай енлӗ пулӑшу центр коррупцин ҫакӑн пек тӗслӗхӗсенчен хӑтӑлма май парать. Кирлӗ хутсене илме администрацин е ытти тытӑмӗн пӗр пайӗнчен тепӗр пайне чупмалла мар. Документсем ведомствӑран ведомствӑна электронлӑ майпа куҫаҫҫӗ. Центра пӗр специалист патне кӑна ҫитмелле, вӑл влаҫ органӗсен ӗҫченӗ мар. Ҫынсене уйрӑм пӳлӗмсенче йышӑнаҫҫӗ. Пӗтӗм калаҫӑва видеопа, сасӑ ҫыракан техникӑпа курма май пур. Ыйтӑм ирттерсе палӑртнӑ тӑрӑх, нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем хута кайнӑ хыҫҫӑн коррупци икӗ хут чакнӑ. Анчах ку халӑха та ҫӑмӑллӑх кӳрет. Пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫленӗрен ку е вӑл документа илме ӑҫта каймалла-ши тесе пуҫ ватмалла мар. Шупашкарти Ленинград урамӗнчи центр республикӑра чи пысӑккисенчен пӗри. Кун каҫа ҫӗр-ҫӗр ҫынна йышӑнаҫҫӗ пулин те черетсем пулни сисӗнмест. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсенче халӗ 186 ыйтупа тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсен шучӗ пӗрмай ӳсет. Халӗ кун пек центрсем район центрӗсенче те пур. Хӑш-пӗр патшалӑх ҫӑмӑллӑхне вара ялсенчи вулавӑшсенче те илме май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Елена Гальперина, Александр Петров. Пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче Раҫҫейре кризис пуҫланнипе тата санкцисене пула лавккасенчи тавар хакӗсем питӗ хӑвӑрт ӳссе кайрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Министрсен Кабинетне хаксене йӗркелеме мерӑсем йышӑнма хушнӑ. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Владимир Аврелькин пӗлтернӗ тӑрӑх, хаксен ӳсӗмне чакарма тӗрлӗ мероприяти ирттернӗ. Конкуренцие аталантарма лавккасенче апат-ҫимӗҫ илсе килнӗ, купӑстана нумай илнӗ. Федераллӑ тата регионаллӑ сетьсемпе те ӗҫленӗ, эрнесерен монополипе кӗрешекен службӑпа тата прокуратурӑпа пӗрле тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттернӗ. Ҫак ӗҫсене тунӑ хыҫҫӑн хаксем нормӑран ҫӳллӗрех ӳсменнине палӑртнӑ. Ҫапла вара федерацин Атӑлҫи округӗнче пӗтӗмӗшле индекспа эпир виҫҫӗмӗш вырӑнта пыратпӑр. Ыттисемпе танлаштарсан пирӗн хаксем пӗчӗкрех. Хуласенче кризиспа кӗрешме молокоматсене вырнаҫтараҫҫӗ, ҫапах сӗт продукцийӗпе илсен пирӗн тӑрӑхри лару-тӑру хальлӗхе йывӑртарах. Унӑн хакӗ ҫапах та ҫӳллӗ. Урӑх тавар хакӗсемпе вара федерацин Атӑлҫи округӗнчи ытти регионсенчен йӳнӗрех те. Сӗт хакне хальлӗхе чакармаҫҫӗ. Унсӑр халӑх выльӑх усрама пӑрахасси пӑшӑрхантарать влаҫсене. Халӗ вырӑнти продукцие аталантарма, сутӑва кӑларма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Республикӑри чи пӗлтерӗшлӗ предприятисенчен пӗрин Химпромӑн ӗҫӗ-хӗлне политиксемпе экологсем самантлӑха та куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Кунта иртнӗ ӗмӗрте хими хӗҫ-пӑшалӗ кӑларнӑ. Унтанпа вӑхӑт самай иртнӗ. Производствӑна хупнӑ пулин те халӑх хушшинче ҫав-ҫавах вӑхӑт-вӑхӑт сывлӑша сиенлӗ хутӑшсем тухни пирки сас-хура сарӑлать. Предприятире ҫут ҫанталӑка упрас енӗпе мӗн туса ирттереҫҫӗ? Тата кунта ӗҫлекенсен сывлӑхӗшӗн сиенлӗ мар-и ку ӗҫ? Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Химпром музейӗнче паянхи кунчченех хӑрушӑ япаласене турттармалли контейнерсем упранаҫҫӗ. Кунта 1972 ҫулта хими хӗҫ-пӑшалне туса кӑларма пуҫланӑ. 1987 ҫулта Раҫҫей Пӗтӗм тӗнчери конвенцие пӑхӑнсан ҫак производствӑна хупнӑ. Территорие хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗ хӳтӗлет. Унӑн кӑтартӑвӗсене кунта ӗҫлекенсем улӑштарма пултараймаҫҫӗ. Ӗҫ каяшӗсенчен вара икӗ мелпе хӑтӑлаҫҫӗ. Е производствӑна тепӗр хут кӗртеҫҫӗ, е ҫунтарса яраҫҫӗ. 1200, 1400 градусра хӗртнӗ хыҫҫӑн молекулӑсем арканаҫҫӗ. Ҫапла майпа вӗсем сиенлӗ пулма пӑрахаҫҫӗ. Е пачах та тепӗр майлӑ. усӑллӑ удобрение ҫаврӑнаҫҫӗ. Ҫулран ҫул производствӑна ҫӗнетме тата сиенсӗрлетме ҫур миллиард тенкӗ яхӑн тӑкаклаҫҫӗ кунта. Химпрома ҫут ҫанталӑка вараланӑшӑн час-часах патшалӑх канашӗн сессийӗсенче айӑплама пӑхаҫҫӗ. «Справедливая Россия» ку ыйтӑва ҫине-ҫинех хускатать. Анчах комитет ертӳҫи Игорь Моляков производствӑпа паллашма вӑхӑт тупайман курӑнать. Унӑн ӗҫтешӗ Владимир Михайлов вара кунти хӑрушсӑрлӑх майӗсемпе кӑмӑллӑ юлнине пӗлтерчӗ. Шӑпах куҫпа курсан сас-хурасем сирӗлеҫҫӗ те. Республикӑри шалти ӗҫсен министерствинче регионсем хушшинчи пӗрремӗш спорт турнирӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва Пензӑпа Чӗмпӗр облаҫӗсен, Мари Республикин йӗрке хуралҫисем тата наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем, казаксен общинин хастарӗсем хутшӑннӑ. Ӑмӑртӑва ОМОН ӗҫченӗсене милици прапорщикне Борис Казакова тата милици старшинине Григорий Кутькова халалланӑ. Вӗсем 1998 ҫулхи ака уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче службӑра пуҫ хунӑ. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов мероприятие хутшӑннисене ӑнӑҫу сунчӗ. Турнира хутшӑнакансем спортӑн тӗрлӗ тӗсӗпе ӑмӑртрӗҫ. Штанга йӑтрӗҫ, турник ҫинче туртӑнчӗҫ, инҫете сикессипе, кӗлеткене урайӗнчен ҫӗклессипе тупӑшрӗҫ. Турник ҫинче туртӑнакансен хушшинче Чӑваш Енри ОМОН ӗҫченӗ Александр Соловьев мала тухрӗ. 61. Молодец. Молодец. Инҫе сикессипе те пирӗн ентеш Алексей Федоров ҫӗнтерчӗ. Штанга ҫӗклессипе тата ӳт-пӗве урайӗнчен ҫӗклессипе Чӗмпӗр облаҫӗн ОМОН боецӗ Владимир Кукшин мала тухрӗ. Давай, давай, работай. 28. Давай, Леха, больше последнего. Давай, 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 давай. 29. Еще. Волейбол выляссипе Чӑваш Енри ОМОН ӗҫченӗсене ҫитекен пулмарӗ. Кӗмӗле Чӗмпӗр облаҫӗн команди, бронзӑна вара чӑваш наркополицейскисем ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫакӑнпа ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашмастӑп. Малалла эфирта тӗплӗ калаҫу.